Salam. Selamat pagi. Selamat begulai enggau kami sembiang nengah chara online ari Ministri Jaku Iban Gerija Semfef Kuching. Pagi tu sebedau kitai ngepun ke gempuru pagi tu aram kitai besampi. Ba Masmur 63, Pengerindu nuan ti meruan manah agi ari pengidup. Nya alai aku deka muji nuan. Aku deka meri puji ngagai nuan seagi-agi aku idup. Aku deka ngangkatka jari aku lalu besembiang. Semengat aku lantang sereta gaga, lalu aku deka nyanyi pantun puji pengerindu muji Nuan. Apai, pagi tu Tuhan, kami datai ngagai Nuan Apai. Kami deka begulai enggau menyadi ti arap. Deka muji Nuan Apai. Kami deka bepegai jari lalu seati bejalai dalam pengerindu nuan Tuhan. Nuan meh pangan kami. Nuan meh menyadi kami apai. Nadai utai ulih ngerara kami ari pengerindu nuan. Terima kasih Tuhan. Sehari tu ku berasai lantang. Sehari tu ku berasai lantang begulai enggau menyadi ti arap. Bejalai jalai jalai dalam terang Tuhan Bejalai jalai jalai dalam terang Tuhan Bejalai dalam terang Tuhan Rindu ke Tuhan Mana amat Rindu ke Tuhan Mana amat Rindu ke Tuhan Mana amat Rindu ke Tuhan Bejalai dalam terang Tuhan Bejalai jalai Bejalai jalai jalai dalam terang Tuhan Bejalai jalai jalai dalam terang Tuhan Bejalai jalai jalai dalam terang Tuhan Bejalai jalai terang Tuhan Kerja ke Tuhan Mana amat Kerja ke Tuhan Mana amat Kerja ke Tuhan Mana amat Kerja ke Tuhan Bejalai dalam terang Tuhan Bejalai jalai Bejalai jalai jalai dalam terang Tuhan Bejalai jalai jalai dalam terang Tuhan Bejalai jalai jalai dalam terang Tuhan Bejalai dalam terang Tuhan Mana amat muji Tuhan Mana amat muji Tuhan Mana amat muji Tuhan Mana amat muji Tuhan Bejalai dalam terang Tuhan Bejalai dalam terang Tuhan Bejalai dalam terang Tuhan Terima kasih Apai. Puji ke Allah Taala semua bangsa mensia. Awakka kami puji kami ti bisi didinga. Iya ngasuh kitai idup lalu enda ngasuh kitai rebah. Thank you Jesus. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Sekali lagi kita betemu dalam pengerindu Tuhan. Endur kitai sama-sama besembiang ke baka ke pagi tu neh. Nyadi ke pagi tu iya nya hari Minggu Triniti ke 11 lalu tim kitai ke pagi tu iya nya utai ke disediaka Tuhan ruti pengidup. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai ke pagi tu enggau belemati ke genteran jaku ti diambi ari John enam ayat 57 ngagai 58 a. Baka Apai ti idup udah ngirumka aku, lalu aku idup laban Apai, baka nya mega orang ke makai aku deka idup laban aku. Tu meh ruti ti nurun ari serega. Tuhan bisi enggau kita, lalu sama ngenuan mega. Sama-sama kitai nyerahka kitai empu ngagai jari Tuhan enggau sampi penuchi tu. Sama-sama kitai besampi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Laban Allah Taala, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti endang enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu kuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Amen. Diatu kitai ngenjukka sampi ke udah diletak kami tu minggu tu ngagai Tuhan. O Tuhan, Nuan mandangka pemesai kuasa Nuan lebuh Nuan ngayanka pengasih enggau penyinu Nuan. Dalam pengasih, berika kami berekat pengasih Nuan, ngambika kami, ti bejalai bepegai ba pesan Nuan, tau nerima utai ti dikesemaya Nuan ke kami, lalu bisi bagi ba pengeraja Nuan di serega, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, Apai, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai ninga ke bacha Injil ti ka dibai ulih menyadi kitai Ordinan Brandon. Injil kitai ti pagi tu Injil bab enam dibacha ari ayat 51 ngagai 58. Aku tu roti ti idup. Ke nurun ari serega, barang siapa makai roti tu deka idup belama iya. Lalu roti ti deka diberi aku ngena pengidup ke ngidupka dunya nya ngena tubuh aku empu. Orang Judah lalu bekelikuh enggau pangan diri. Ku sida, Baka ni ku orang tu ulih meri isi diri ke diempa kitai? Jesus lalu bejaku ngagai sida, Enggau bendar aku madah ngagai kita, enti kita enda makai tubuh Anak Mensia lalu enda ngirup darah iya, kita enda nadai pengidup dalam kita. Orang ke makai tubuh aku lalu ngirup darah aku, bisi pengidup ti meruan belama iya. Lalu aku deka ngangkatka sida ba hari ti penudi. Laban tubuh aku nya pemakai ti bendar, lalu darah aku nya ai irup ti bendar. Orang ke makai tubuh aku lalu ngirup darah aku meruan dalam aku. Lalu aku meruan dalam sida. Baka Apai ti idup udah ngirumka aku, lalu aku idup laban Apai. Baka nya mega orang ke makai aku deka idup laban aku. Tu meh roti ti nurun ari serega, ukai baka roti diempa aki ini kita. Tang sida mati. Tang orang ke makai roti tu deka idup belama iya. Tu Injil Kristus. Terima kasih. Aram kita duduk semua. Sebedau kitai ninga ke jaku Tuhan, aram kitai besampi dulu bala menyadi. Mulia sereta kudus mih nama Nuan Apai ti Pemadu Tinggi, ti ditemu sereta dikelalaka kami dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus. Nuan ngembuan pengasih enggau pengerindu ti nadai ulih disema bandingka kami enggau semua utai ba dunya tu. Ti nadai nemu badu ari kelia. Diatu lo datai ke belama-lama iya. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan ti udah ngempung ngempuru ke kami datai ngadap nyembah nuan ba rumah nuan Gereja Sandford tu. Enggau bala menyadi kami ti sama-sama enggau besembiang sekali ke sida ba rumah diri empu tauka ba dini-dini endur ngena live streaming baka tu. Alai sida ulih berandau, bejaku enggau nuan Tuhan. Pagi tu, saup sereta iring aku Tuhan lebuh aku bejaku ke nuan. Ngena dilah aku ti nyebut, ti bekenangka utai ti disediaka nuan, iya nya roti pengidup. Lalu saup mega kami tu Tuhan, iri tatak kami ngena kuasa Roh Kudus Nuan, awak kami ulih ninga, belemati sereta berunding deka ngena jaku Nuan nya dalam pengidup kami. Sampi tu kami serah ngagai Tuhan Jesus Kristus ti nyadi Penebus enggau Juruselamat kami. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu lalu selamat betemu begulai enggau kami ari Gereja Sanford Kuching ngena live streaming baka ke sehari tu. Nyadi minggu tu inya minggu ti ke 11 selepas Trinity. Lalu tema kitai ke minggu tu agi bekenang bekaul enggau roti pengidup. Injil Saint John bagi enam ayat 25 ngagai 58 ti madahka Jesus nya roti pengidup. Ayat 35 madahka barang sapa ti datai ngagai Jesus enda agi lapar lalu barang sapa arapka Jesus enda agi aus. Ba ayat 51 mega madahka Jesus nya ruti pengidup. Barang sapa makai ruti nya deka idup belama iya. Lalu ba ayat 53, Tuhan Jesus bebendar madah ke ngasuh kitai makai tubuh enggau ngirup darah iya. Tuhan Jesus besemaya, orang ti makai tubuh iya lalu ngirup darah iya bisi pengidup ti meruan belama iya. Lalu janji ti chukup manah, Tuhan Jesus madahka iya deka ngangkatka kitai ba hari ti penudi ila. Ba pengidup orang bansa Israel, pemakai utama tauka pemakai ti diambi sida setiap hari iya nya roti. Tuhan Jesus meri orang mayuh makai ngena lima tuku roti enggau dua iku ikan. Sida kenyang magang. Lalu tu meh mai sida datai ngagai Jesus laban deka nerima pemakai free ti diberi Jesus. Taja sida kenyang, tang sida enda ngiga Jesus ti meri pemakai. Tu udah ngaga kereja ajih, lalu pemakai ti dipakai sida nya endang Tuhan Jesus empu. Ba pengidup kitai bansa Dayak, ruti ukai pemakai ti diambi tauka nyadika pemakai premier kitai, tang kitai begunaka asi. Nyau deka setiap kali kitai makai, kitai mesti ngambi tauka makai asi. Ba kitai, asi nya ulih meri kitai tenaga, energi, Sereta ulih mai pendiau ti regas. Enda salah-salah tau dikumbaika kitai asi meri pengidup. Tang asi tauka pemakai bukai semina ngasuh nuan kenyang sementara aja. Dua tiga jam udah nya, kitai deka lapar baru. Bala menyadi. Ditu aku mai kitai sama berati, berunding sereta belajar. Bisi tiga pemendar nama kebuah Jesus madah kediri iya empu nya roti pengidup. Keterubah, Jesus nya meh roti pengidup ti ngemuaska pengidup mensia. Munyi ti udah disebut aku dulu nya tadi. Kitai beguna amai ke pemakai. Kitai ngambi pemakai awak kitai enda lapar. Ba pengidup kitai mensia, bisi dua bagi lapar. Kitai lapar ba tubuh jasmani kitai tu. Tubuh kitai lemi. Runding kitai enda regas. Lalu ulih mai lembau ngereja pengawa. Kadang-kadang deka mai ati ti ransi ngusung orang bukai enti kitai lapar. Kitai enda meda gaya pendiau orang ti chukup enda chukup pemakai, lapar sereta aus. Tu ulih dipeda, ditemu kitai ba media sosial tauka pengidup di sekeliling kitai. Sida lapar nyangka ketegal keadaan cuaca sida terlalu panas. Telalu chelap tauka ketegal pogolakan politik ba menua nya. Bisi mega kitai ngiga tauka bebeli ke pemakai ti manah, pemakai ti bekualiti ngambi suplemen enggau tuju awak ke ulih ngemuaska pengidup, bepengerai sereta ngarapka umur ti panjai. Taja pen kitai kenyang, kitai deka lapar, tetap lapar lalu semampai ngasaika lapar. Lapar ti kedua, kitai lapar ba semengat enggau roh. Pengidup semengat enggau roh kitai puang, lemi sereta enda berasai puas. Lalu baka ni chara kitai deka ngengenyangka pengidup semengat enggau roh kitai? Saut bisi ba John bagi enam ayat 35. Nama jaku Tuhan Jesus ngusung kitai ti lapar enggau ti aus? Aku tu meh ruti pengidup. Barang sapa datai ngagai aku, enda agi lapar, lalu barang sapa arapka aku, enda agi aus. Bala menyadi, sapa ruti pengidup tu ba, ba kitai semua? Ruti pengidup tu meh nya Tuhan Jesus empu, ti diau di serega, ti nurun datai ke dunya nyadi mensia, ti nemu jalai ngagai serega. Iya ngelengkaka kuasa mulia iya ba serega, sanggup ngemaruhka diri, sanggup nyerahka nyawa diri. Iya sanggup ngampun penyalah enggau dosa ti digaga kitai mensia. Tuhan Jesus nya mega akim ba pengujung dunya. Ukai ke semina ke kitai orang Kristian aja, tang ke semua mensia ti diau ba dunya tu. Lalu kelebih agi, Tuhan Jesus nya meh Juruselamat ngagai orang ti deka arap sereta angkun ke Iya. Bala menyadi, nadai siku nabi tauka nadai siku mensia kala madah kediri diau ba serega, kala nurun ari serega ke dunya, mati angkat lalu pulai baru ke serega. Nya semina ditemuka kitai ba gaya pengidup Tuhan Jesus Kristus. Nabi ke bukai sebaka enggau kitai mensia, sida iya mati. Nadai angkat idup baru, lalu tulang-tulang sida mega mengkang ba kubur. Tu nunjukka Jesus nya endang Allah Taala, lalu Jaku Allah Taala nya endang Tuhan Jesus Kristus. Ya bala menyadi. Ti kitai udah ngelala sapa Jesus Kristus ti dikumbai ruti pengidup. Enti nuan nerima iya enggau ba amai-amai, nuan udah enda lapar agi ba semengat enggau roh dalam pengidup nuan. Ruti pengidup tu mega madahka nya jaku Allah Taala tauka firman Tuhan. Dalam pengarap Kristian, bup ti ngundan jaku Allah Taala dikumbai Bup Kudus. Bup Kudus tu endang pesan ari Allah Taala. Bup Kudus tu endang pesan pesan ari Allah Taala, lalu Bup Kudus tu mega endang ajar ari Allah Taala ngagai semua mensia. Taja pen dikumbai. Taja pen Bup Kudus tu dikarang ulih mensia, iya tau dikumbai kesuh seput Allah Taala laban Bup Kudus tu bepun bemula ari Allah Taala lalu ditulis ulih iring Roh Kudus. Ba dua Timoti bagi tiga ayat 16 ti madah, Semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala. Lalu Bup Kudus tu beguna bendar kena ngajar utai ti bendar. Utai ti kena. Utai ti betul. Bup Kudus beguna bendar kena mantah penyalah. Beguna bendar kena ngadu pendiau ti salah. Sereta Bup Kudus tu chukup beguna bendar kena ngaduka pendiau ti lurus. Ngambika orang ti betuaika Allah Taala tau diterima lalu nyediaka diri dalam semua kereja ti badas. Kitai meda ba sepuluh pesan ti diberi ulih Allah Taala ngagai kitai mensia nengah Nabi Musa tauka Moses. Sepuluh pesan tu ngundan jaku suruh enggau jaku tagang ti nyemetak ari Allah Taala. Allah Taala nyuruh kitai ngintu hari Sabat baka ke sehari tu. Lalu ngaga hari nya nyadi hari ti kudus. Ari alai nuan enggau aku datai nyembah Iya, muji ngemesaika nama Iya, besembiang ba gerija taja pen jam ke diatu. Kitai beda ulih datai batang tubuh betemu mua. Kitai ulih besembiang ngena online tauka live streaming ti bisi diaduka ba ni-ni gerija. Jam ke diatu, nyangka nadai penanggul ba kitai laban nyauka semua kitai diatu bisi handphone magang. Tu siti chara kitai tauka kemudahan ti bisi ba kitai. Kitai ulih enggau bala menyadi kitai ke bukai datai besembiang ngagai rumah Tuhan. Allah Taala mega nyuruh kitai bebasaka apai indai kitai. Ya. Allah Taala mega meri jaku tagang. Pesan ti nombor satu, anang nyembah petara bukai kelimpah ari iya siku aja iya nya Allah Taala ti diau ba serega, Allah Taala ti sanggup nyadi mensia ti nurun ke dunya, iya nya Tuhan Jesus Kristus. Allah Taala nagang kitai ngaga engkeramba kediri empu. Kitai ditagang anang ngena nama Tuhan enggau jalai ti salah. Anang munuh orang, anang butang, anang juri, anang nyadi saksi bula, anang bepetenahka orang, lalu mega kitai ditagang Anang inginka utai enggi orang. Bala menyadi, mayuh agi jaku ajar Allah Taala ti ke bukai kelimpah ari ti udah dikenangka kitai nya, ti bisi ba Bup Kudus. Ti ngasuh kitai mensia belalauka jaku ajar Iya, idup dalam pengerindu, begaul enggau Iya, tubuh semengat enggau roh kitai enda lapar, Enda agi aus, enda binasa, lalu kitai deka bulih pengidup ti meruan. Jesus Kristus nya meh ruti pengidup ti chukup ngemuaska pengidup kitai. Ari nya bala menyadi, setiap kitai orang Kristian patut bisi, patut ngembuan Bup Kudus. Lalu patut macha lalu belematika konten sereta jaku ti bisi dalam Bup Kudus nya. Iya ti kedua, Jesus nya meh ruti pengidup ti ngenyukupka pengidup mensia. Bala menyadi, pemakai dunya nya semina ngasuh nuan enggau aku kenyang sementara aja. Nuan tetap begiga tang pemakai nya tetap enda chukup. Baka nya mega enggau pengeraja dunya, baka reta tengkira, duit ringgit, pangkat darjat, basa enggau nama ti digigaka kitai semampai enda ngenyukupka pengidup kitai. Kitai bekereja enggau terus bekereja enda ngira maya, endur sereta enda ngira umur. Laban ti kelalu angkun deka ngulihka penyamai, pengeraja, Enggau pemakai dunya. Mensia sanggup ngereja pengawa enda nitihka undang-undang ngelaban prinsip pengidup ti bemoral. Iya ti ngenyinuka ati sanggup ngelengkaka pengarap lalu ninggalka Tuhan Jesus. Nama kebuah pekara baka tu tau nyadi menyadi? Laban, pemakai dunya nya semampai enda ngenyukupka pengidup kitai. Ba bup Mansut bagi 16 ayat 18 ngagai 20, Moses bejaku ngusung orang Israel ngasuh sida ngambi mana iya nya pemakai ti diberi Tuhan ngagai sida lebuh dalam pejalai sida keluar ari menua Ejip. Tuhan ngasuh sida ngumpul sepemayuh pemakai nya ti diperguna diri sebilik. Sekeda sida ngumpul mayuh agi, lalu sekeda ngumpul mimit agi. Lebuh sida nakar pemakai nya, orang ke mayuh, orang ti ngumpul mayuh agi, nadai bulih kelalu mayuh. Lalu orang ke ngumpul mimit agi, nadai ga bulih kelalu mimit. Ditu kitai meda, pemakai ti digumpul orang Israel jam tu, taja sida bulih mayuh, tang enda mai sida kelalu untung. Lalu sida ti bulih mimit enda mega ngasuh sida rugi. Ba ayat ke-19, Moses enda ngasuh sida ngalau pemakai nya ke pegila, tang sekeda ari bala sida enda mendingka Moses. Pagi hari siti, pemakai ti digalau disimpan ke sida nya penuh laban ulat lalu bebau but. Tu ngasuh Moses ringat ngagai sida. Bala menyadi, baka nya mega pengeraja ti dibisi ti bisi ti dikembuanka kitai, anang nyimpan, anang ngalauka semina ke diri empu aja, laban pengeraja kitai ukai semina ba reta tengkira duit ringgit menyadi. Pemandai, penemu, pengelandik ti bisi ba kitai, semua nya pengeraja ti diberi Tuhan magang. Gunaka meh semua nya lebuh kitai ti agi diau ba dunya tu. Dikena nuan ngajar orang bukai, dikena nuan mantu orang bukai. Taja pan kitai kurang pemandai enggau pengelandik, tang nuan bisi pengeraja ke bukai. Nuan ngembuan pengasih, pengerindu. Nuan ngembuan ati ti siru, ati ti sinu ngusung orang bukai. Kitai meda gaya orang Israel maya tu suba. Sekeda sida enda ngasika jaku lalau Moses. Sida iya amu. Tu mega mandangka gaya pengidup mensia ti ngembuan ati ti amu, rangka, ngulihka diri empu aja, serakah tauka enda ibuh ke orang bukai. Nya alai, guna meh enggau manah-manah pengeraja ti bisi ba kitai, kunsika enggau orang bukai, anang nyimpan, anang ngalau laban semua pemakai dunya, pengeraja dunya semina sementara aja. Semua utai nya endang enggi Tuhan magang. Tuhan Jesus meri teladan ti pemadu manah pasal chara idup ba dunya tu. Ti ulih kitai meda ajar iya ba bup John bagi 13 ayat 34 ngagai 35. Ditu Jesus meri pesan ngusung kitai mensia ngasuh kitai rinduka pangan diri. Baka Iya ti udah rinduka kitai. Ajar Tuhan Jesus chukup nekanka pengerindu. Ketegal pengerindu, kitai ulih begulai enggau pangan diri enggau semua orang, enda meda apa bansa iya, enda meda gaya pengidup enggau pemakai iya, lalu enda neliti nama jalai pengarap iya. Teladan ti chukup engkeman ulih ditemuka kitai mega ba Matthew bagi 6 ayat 44, Luke bagi 6 ayat 27 ngagai 28. Ditu Tuhan Jesus madah sereta ngasuhka kitai mensia. Nama ti ku iya? Rinduka munsuh kita. Kereja utai ti manah ngagai orang ti begedika kita. Berekatka orang ti nyumpah kita. Besampi ke orang ti merinsaka kita. Nah bala menyadi. Nadai ajar ba dunya tu. Ti semanah Tuhan Jesus. Ti sebaka enggi Tuhan Jesus. Tu ulih diperatika kitai bekeni gaya pengidup orang Kristian. Gaya pengidup menua ti diuan orang Kristian ti betul-betul nitihka ajar Tuhan Jesus. Sida iya sabar. Enda malas penyai enggau penyai. Ulih betulak ansur sereta bebasa. Laban enti nuan betul-betul nerima ajar Tuhan Jesus, nuan enggau aku deka ngembuan buah Roh Kudus. Galatia lima bagi lima ayat 22 ti madahka buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penetap ati, nelap, ulih nagang diri. Lalu nadai adat ngelaban utai nya. Ti kitai ngembuan buah Roh Kudus ti diberi Tuhan tu, kitai semua pechaya mensia enggau dunya deka idup rukun damai, saling menghormati, saling mengasihi antara satu sama lain. Kitai nginjau jaku bahasa Malaysia. Mensia majak bedosa. Nya kebuah Tuhan, nya kebuah Iya terpaksa nurun ke dunya nyadi mensia, begulai enggau mensia. Iya nemu, Iya ngasaika gaya pengidup kitai mensia. Taja pia, Jesus nadai bepenyalah. Jesus nadai bedosa. Tuhan Jesus nadai ngembuan dosa. Ati, runding, pengawa ti dikerejaka kitai ba dunya tu, semua ditemu Tuhan magang. Kitai nadai ulih belalai, ngenyauhka diri, tauka bepura-pura dalam pengidup ba dunya tu. Nya alai datai meh semak Tuhan Jesus, laban semina Iya aja ulih nunjukka teladan ke manah, teladan pengidup ti sempurna. Ngelantang sereta ngemuaska pengidup kitai mensia. Iya ti ketiga, Jesus nya meruti pengidup ti nyelamatka kitai mensia. Kelimpah ari madah kediri ruti pengidup, Tuhan Jesus mega ngasuh kitai makai tubuh enggau ngirup darah iya. John bagi enam ayat 56 ti madahka, Orang ke makai tubuh aku, lalu ngirup darah aku, meruan dalam aku, lalu aku meruan dalam sida. Tuhan Jesus ukai ngajar kitai nyadi kaniber tauka makai dagin mensia bala menyadi. Reti nya ditu, enti nuan betul-betul nerima, arap, pechaya, nitih, sereta ngasika Iya, nya kebuah Tuhan Jesus madah, orang ke makai tubuh Iya, ngirup darah Iya, deka meruan dalam Iya, lalu Iya mega meruan dalam kitai ti nitihka Iya. Tuhan Jesus bekuasa, lalu Iya ti ngaga semua utai ba dunya tu, sekalika utai nya dipeda tauka enda dipeda. Kitai idup ari pengasih, pengerindu, pemadas enggau penyinu Iya. Kitai mensia nadai kuasa. Enda ulih ngena penemu enggau pengering diri ari pengawa badas ti dikereja diri empu. Kitai mega enda ulih nyelamatka pengidup diri. Ketegal nya, kitai beguna bendar ke Tuhan Jesus ulih nyelamatka pengidup, lebih-lebih agi pengidup semengat enggau roh. Bisi siku orang ke pemadu kaya ba menua Amerika suba. Nama iya Andrew Carnegie. Iya madahka orang ti kaya raya baka iya jarang amai senyum. Laban ti kelalu berundingka ngiga ngena pengeraja dunya. Andrew Carnegie tu siku orang kaya ti murah ati, deka bekunsika deka bekunsi Bebagi ka pengaya iya enggau orang bukai. Ba iya, pengaya pengeraja nya nadai mai pengadang tauka nadai menjaminkan keselamatan dalam pengidup iya. Bala menyadi, sekeda ari bala kitai ngumbai diri orang Kristian. Sida iya Kristian, nyangka agi nyangka udah Kristian ari peturun. Nyangka baru masuk Kristian tauka ngembuan surat peranak tauka surat pengada ti ditulis beragama Kristian. Nitihka Kamus Webster tauka Kamus Bahasa Melayu, reti Kristian nya orang ti arap sereta nitihka ajar Jesus Kristus. Agi mayuh pengidup pendiau kitai ti madah kediri, Aku orang Kristian. Kami tu udah lama nyadi Kristian. Tang agi bedau ngelala sapa Jesus Kristus. Bedau nemu ajar Tuhan Jesus lalu nadai ngembuan Tuhan Jesus ba pengidup sida. Nama Kristian, agama Kristian, tang agi megai pengarap lama, nyembah engkeramba, nyembah burung. Sida ngumbai nya sida ngumbai utai nya ulih ngampunka penyalah, muai penyai, penti pemali, tauka ulih mai pengelantang. Ba Pemungkal bagi satu ayat 26, Tuhan ngasuh kitai mensia merintah enggau bekuasa, ngasuh kitai merintah enggau bekuasa Atas ikan, burung, enggau semua jelu, semua utai ti idup ba dunya tu. Bala menyadi, ni bagi ti patut dipechaya, dikarap, tauka dititihka kitai? Tuhan empu, ti ngaga ti nempa semua utai ba dunya tu, tauka utai ti digagaka Iya ke kitai mensia? Surat Kereja Rasul bagi empat ayat 12 bisi madah, Pengelepas semina ditemu dalam orang siku aja, laban nadai nama bukai di baruh langit ti diberi ngagai mensia ti ulih nyelamatka kitai. Penyelamat tauka orang siku aja ti disebut ditu, nadai orang bukai. Iya nya endang Tuhan Jesus Kristus. Satu Timoti bagi satu ayat 15 mega madah, Tu jaku ti bendar, ti patut diterima semua orang, Jesus Kristus datai ngagai dunya ngambika nyelamatka orang ke bedosa. Ditu terang bendar madahka, penatai Tuhan Jesus ke dunya ukai deka ngukum, Ukai deka ngemedis, tang deka nyelamatka orang ti bedosa, termasuk nuan enggau aku menyadi. Tuhan Jesus enda milih sapa kitai menyadi. Nya kebuah ba John bagi enam, beberapa kali leka jaku nyebut barang sapa. Jesus deka ke semua orang datai ngagai iya. Nadai milih bansa, enda milih menua, enda milih nama adat budaya enggau enda bepilih jalai pengarap. Kitai mensia semua ngembuan penyalah enggau dosa. Kitai enda ulih ngampun penyalah diri tauka penyalah orang bukai. Tang ba Tuhan Jesus Kristus aja ulih ngereja pengawa tu nyelamatka kitai ari tanggam dosa. Lalu iya aja ulih mai kitai ngagai pengidup ti meruan ba hari ti penudi ila. Nya alai bala menyadi, kelala meh Tuhan ti patut diperchaya, Tuhan ti patut diambika teladan, Tuhan ti patut enggau layak disembah, sereta Tuhan ti ulih nyelamatka kitai, mai kitai nuju diau ba serega ila. Kena ngujungka jaku ajar ke pagi tu, Kitai sama-sama belematika leka jaku ambi peduli. Iya nya, kitai mesti ibuh kediri empu. Kebuah? Lengka ke pengawa ti agi nekul, ti agi mai penanggul ba pendiau, ti enda ngemuaska sereta enda nyelamatka kitai datai ngagai Tuhan Jesus Arap lalu nitihka iya. Bagi kitai ti udah makai, nemu ruti pengidup nya ulih ngemuaska pengidup, ulih ngenyukup sereta nyelamatka pengidup kitai, kitai mega ngambi peduli ngusung orang ti agi lapar sereta aus. Kunsika berita manah nya, ruti pengidup. Nengah jaku, perangai, gaya pendiau enggau ulah kitai ti nyereminka ajar Tuhan Jesus. Besampi kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti ngembuan pengasih enggau penyiru. Nuan udah nganjung Anak Tunggal Nuan, Jesus Kristus ke dunya, nyadi ruti pengidup, pemakai ti ngasuh kami kenyang belama, ai ti enda ngasuh kami aus agi. Kering, tegap sereta teguhka pengarap kami ngagai Iya, awakka kami angkun deka ninga, ngasika ajar Iya, lalu ngereja pengawa ti kedekaka Iya. Laban Iya meh Tuhan ti idup enggau bekuasa begulai enggau Nuan Apai sereta Roh Kudus, ari kelia, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Puji Tuhan. Diatu minta kitai semua bediri, kitai nyebut batang pengarap kitai orang Kristian. Sama-sama kitai nyebut Kami arap ka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya ti datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Apin kitai uhh ngagai sapi pinta minta kita duduk dulu. Kitai bisi jaku padah dua tiga iti ditu. Keterubah iya uhh enggau penyinu ati kitai madah ke rumah Segumbang kira-kira bisi 21 iti uhh pintu tauka bilik udah angus kena semilan Ogos tu tadi lalu ngenang penusah sida kitai diperansang mantu sida neh uhh meri barang utai ke ulih diberi kitai meh tauka duit. Nyadi enti kita ka meri duit bisi ba screen dia bisi dipadah kita tau meri ngagai The Bishop of Kuching, The Diocese of Kuching Central Fund uhh account sida tu ba Standard Chartered Bank lalu bisi nomor account dia lalu chara kita bank in bisi padah dia magang ah. Lalu udah nya print kita receipt nya lalu whatsapp kita ngagai bisi nombor telefon ke dipadah dia neh. Nyadi enti kita deka nganjung baka pekayan tauka utai bukai neh perengka kena berapi laban sida tu beguna amat kita tau nganjung direct ngagai diocese tang ba kitai gerija Saint Faith tu kitai nadai udah dipadah nyangka bisi collection point deka digaga Ditu ila neh ila kitai madah ngena WhatsApp group kitai neh. Kedua iya nya sehari tu iya nya hari minggu CCM tauka Council of Churches Malaysia uhh minta kitai besampi ke pengawa tu lalu kitai mega beri beterima kasih ngagai gempuru tu laban sida tu sama-sama neh. ngempung orang Kristian di Malaysia tu besampi ke perintah Allah Taala di menua tu neh. Siti agi iya nya aum PCC, PCC deka baum kena 19 hari bulan tu neh hari empat tu jam pukul tujuh aaa ngena zoom. Nyadi semua kita ke enggau PCC anda enda ingat neh. Nyadi maka selama gerija meda mega minta kitai sama-sama ngulur ke tulung bantu duit ngagai gerija laban gerija mega beguna ke duit kena bejalai ke pengawa administration tauka ngatur-ngatur repair maintenance kana dia bisi dipadah dia online banking number bisi dipadah kita tau bank in ngagai akaun nya neh. Nyadi nan utai bukai diatu aku minta menyadi kitai Larry The City ngulu kitai dalam sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Terima kasih Tuhan ke jaku lalau Nuan ke pagi tu ti udah dikenataika Nuan nengah nembiak Nuan Lerides Solma. Kami besampi Tuhan ngambika jaku Nuan ti udah dinga kami tadi ulih ngelalau pendiau lalu tau ngubah ulah pengidup kami. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah datai ke dunya tu nyadi ruti pengidup ngagai pengidup kami Tuhan. Nya alai ajar kami ngambika kami terus bepanggai ba Nuan, betan ba Nuan ngambika kami ulih begulai enggau Nuan ba pengujung iya ila Tuhan. Pia mega kami besampi Tuhan ngambika mayuh agi orang ti nangi ngasika jaku Nuan enggau pengabis ati, runding enggau semengat ngambika kami ulih betuaika Nuan. Sehari tu mega apai iya nya hari Minggu CCM tauka Kunsil Gerija Se-Malaysia kami besampi Tuhan ngambika semua orang ti ngaku diri orang Kristian enda ngira ari ni dominasi gerija ngambika ulih begempung ngereja pengawa ke perintah Nuan ba menua kami Malaysia ditu apai. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah ngempung kami siku dalam Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri pengering ngagai Datuk Donald Jude, Biak Bishop kami, Right Reverend Negeri Suga, sapit iya. Kami besampi ngambika seduai tetap tegap dalam pengarap, ngembuan pengeliat ati enggau pengeransing ngerembai ngemesaika perintah Nuan. Berekatka ruang bilik sida awakka terus mancharka penampak Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri pengering sereta penau ngagai Vicar Reverend Canon Bradley, Reverend Stephen, Reverend Evo, Reverend Michael Pei, Reverend Sika, Subdeacons, Larides enggau raban PCC awakka sida majak ransing sereta liat ati dalam ngerembaika berita badas nuan. Asuh sida begempung dalam pemendar nuan, nya alai Apai, berika sida penemu ti seati, sejaku, besetujuka semua utai enggau pangan diri, kena ngemuliaka nama nuan. Berekat ke ruang bilik sida, awak ke ruang bilik sida ulih nyadi saksi Nuan bedini endur sida diau. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami mega besampika semua sida ti ngulu ngiring semua ministri gerija sereta ti nyadika perengka Nuan dalam gerija tu. Awakka enti bisi penyerekang beri penyerakup, pengeringat dengki beri pengerindu, pengelemi beri pengering, pengeliat ati ngereja pengawa ti ngerindu sereta nitihka juluk ati Nuan. Nya alai apai, berika sida baruh ati sereta runding ti lurus ngereja pengawa ungkup diri. Awakka sida mega ulih begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Tuhan, ulih pengasih Nuan, beri penemu, pengelandik enggau pengelurus ngagai orang ke megai kuasa. Di menua kami Malaysia, kami besampi awakka sida ulih ngemansangka menua kami dalam pemaik enggau pengelikun. Awakka mensia tau bebasa ke pangan diri lalu ulih ngereja pengawa pulai ke penguntung semua. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan ti nyadi pun semua utai. Beri bala ketuai menua kami penemu dalam dikena mutarka penusah rayat ti benung napi pandemik covid 19 tu. Berika sida ati ti beserakup ngambika sida ulih mutarka penanggul rayat enggau nitihka pematut. Buai ati ti bechiping ngambika lebuh sida bejalaika tanggung pengawa sida. Sida ngembuan penangi ati sereta nemu bebasa ke nuan Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke pangan kami, orang ke semak kami, enggau bala gereja kami. Beri kami ati ti ibuh ke pengurang pengidup pangan diri. Ngembuan penyiru ati bekunsi ke pemisi kami. Kami mega besampi ke apai indai dalam tiap iti ruang bilik, awakka ngembuan penemu dalam ti datai ari nuan ke enda ngintu ruang bilik sida, awakka sida lebih agi ngayanka pengidup ti betuai ke nuan. Nya alai Tuhan, tagang kuasa pemetang awakka enda ulih madamka penampak ti udah dipancharka nuan ba dalam pengidup tiap iku kami. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan Jesus Kristus, nuan Raja atas semua raja. Terima kasih ke penatai nuan ti mai pengerindu enggau pengidup. Awakka kuasa nuan nagang ngelelang kuasa pemetang kelebih agi kuasa nuan kena ngubat sida ti sakit. Nya alai Tuhan, berika genap iku kami pengerai enggau penyamai ngambi kaban eklisia nuan ti natka pemedis. Kitai besampi ke sida ti bisi ngenatka pemedis maya tu, kitai mai sida dalam sampi kitai, kitai diau jenuh enda lama. Berika kami penyinu enggau penyiru ati nuan lebuh kami ngibun sida ti natka pemedis. Tuchi beresi ati enggau runding bala pangan kami ti enda nyamai ati, ti tusut runding, ti saruk penemu, awakka pengelantang nuan bekereja ba dalam pengidup sida. Kami mega besampi Tuhan ngambika igi penyakit berampit covid 19 tu deka diputuska dalam nama Tuhan Jesus. Nuan ti bekereja ba menua kami, bedunya enggau nitihka maya enggau peneka nuan empu. Nya alai Tuhan, kami besampi ngambika igi penyakit tu ulih pukas dalam nama Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Tuhan Jesus ti pun pengangkat enggau pengidup. Berika sida ti ngulit pengelantang enggau pengaga kena nganti ai mata. Sereta pantun puji kena nganti sabak kenang. Nya alai Tuhan, dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti mati arapka Kristus. Kami besampika Kitai ngingatka bala kaban belayan kitai ti udah dulu ninggalka kitai, kitai diau jenuh enda lama. Nitihka semaya Nuan Tuhan, berika kami enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Fed ke patron gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Ku Jesus bejaku, Dinga nuan, Aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa Aku lalu muka pintu, Aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau Aku. Tuhan Allah Taala, Nuan nyediaka mija ke kami, lalu taja kami diatu enda ulih nyambut sakramen Nuan ti kudus, Ulih pengasih Nuan, buka ati kami nerima Anak Nuan ti diberi Nuan ke kami. Jaku Nuan ti nyadi mensia. Laban malam ketungkah iya disangkal, ngambi ruti, lalu bedua enggau murid iya, nyebut, Sambut, pakai, tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu nyuaka iya ngagai sida, ku iya, Irup tu kita semua. Laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap, sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah Iya. Lalu kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus Juruselamat kami. Amen. Nyadi laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ka belama lama iya. Nyadi diatu aku mai semua bala kitai ke enggau kitai besembiang di rumah, besembiang chara online sama nyebut sampi tu. Terima kasih ke Nuan, Tuhan Jesus Kristus, ke semua pemanah ti udah diberi Nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang Nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima Nuan ngena Sakramen Kudus, aku minta Nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, pangan enggau menyadi aku ti besai pengasih, awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukang ke pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus, idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya, meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus, meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan. Ulih Kristus Tuan kami. Amen. Pengerindu Tuhan Jesus Kristus mai nuan semak enggau Iya. Kuasa Tuhan Jesus Kristus ngeringka nuan dalam pengawa Iya. Pengaga Tuhan Jesus Kristus menuhka ati nuan. Lalu berekat ari Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus bisi enggau nuan sereta meruan enggau nuan belama iya. Dalam nama Kristus. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awak Roh Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau melaya. Dalam nama Kristus. Amen. Okey, sebedau kitai ngujungka sembiang kitai ke pagi tu, kitai deka mai sigi lagu Tuhan ti bekuasa enggau patut dipuji. Tuhan. besai kuasa enggau patut dipuji. Menua Tuhan endur ti kudus. Pengandal semua mensia. Oh, Tuhan, alai kitai bisi pemenangnya. Nulung kitai ari penusah. Kami mermi pesuga. Oh, oh, Tuhan kami ninggi ke nama Tuhan. Tuhan kami ninggi ke nama Tuhan. Tuhan kami terima kasih. Tuhan terima kasih ke pengawalan hidup kami. Kami harap ke pengrindu Tuhan. Laban aja Tuhan meruan di dunia ngau di serga. Tuhan ti besai kuasa ngau patut dipuji. Menua Tuhan endur ti kudus. Pengandal semua mensia. Oh, oh. Tuhan, alai kitai bisi pemenangnya. Nulung kitai ari penusah. Kami mermi pesuga. Oh, oh, oh. Tuhan kami ninggi ke nama Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan terima kasih ke pengawalan hidup kami. Kami harap ke pengrindu Tuhan. Laban aja Tuhan meruan di dunia ngau di serga. Tuhan kami ninggi ke nama Tuhan. Tuhan kami ninggi ke nama Tuhan. Terima kasih pengawal Tuhan. Terima kasih Ke pengawalan hidup kami. Kami harap ke pengrindu Tuhan. Laban aja Tuhan meruan di dunia ngau di serga. Laban aja Tuhan meruan di dunia ngau di serga. Laban aja Tuhan meruan di dunia ngau di serga. Urabarashakaramashi, Kurabarashakaramashi. Kiarabarashakarabashi. Thank you Jesus. Allah Taala nyadi ke terabai enggau pengiring kitai. Sida nulung lebuh kitai kena penusah. Nya alai kitai enda takut enti nyema tanah berenyang, gunung beginsit ngagai puak tasik ti dalam. Tuhan, Nuan Tuhan ti bekuasa. Nuan Tuhan ti ngempu semua utai ba dunya tu. Kami terima kasih ke pengawa Nuan Tuhan. Terima kasih ke utai ti nyadi ba menua kami apai. Tuhan lindung kuta bansa kami apai. Ari penyakit, ari utai ti tau nganu kami apai. Tuhan, kami nyerah ruang bilik kami. Kami nyerah bala anak kami ke sekul Tuhan. Tuhan, Nuan nemu utai ke dasai kami apai. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Aram kitai muji Tuhan ti Allah Taala kitai orang Israel. Puji Iya diatu enggau ke belama-lama iya. Semua orang deka nyebut, Amen. Thank you Jesus.